Yn y fideo hwn, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i gynhyrchu graff syml ar gyfer cynllun ailadrodd mesurau. Felly mae gen i ddata ffug o'n blaen ni wan, a'r prif beth ych chi angen nodi ydy bod gen i sgôr ar gyfer pob cyfranogwyr mewn 2 gyflwr arbrofol gwahanol. Iawn, felly ar gyfer cyfranogwr 1, mae gen nhw sgôr ar gyfer y cyflwr arbrofol dechrau tymor, ac ar gyfer y cyflwr arbrofol diwedd tymor. Felly dyna sy'n ni'n wneud o yn gynllun ailadrodd mesurau. A da ni'n mynd i gynhyrchu graff bar ar gyfer y data hwn. Felly ni fynd i graff sy'n y top yma, a lawr at bar. Da ni'n mynd gadael yr simple wedi ei ddewis, iawn, oherwydd dim ond un newidyn sydd gennym ni, un newidyn annibynnol. Ond, ar gyfer cynllun ailadrodd mesurau, mae rhaid i chi newid yr opsiwn yn y Data in Chart R. Felly, mi fydd o wastad wedi dewis Summaries for Groups of Cases. Mae hwnna'n iawn ar gyfer cynllun annibynnol, ond ar gyfer cynllun ailadrodd mesurau, Repeated Measures, da ni angen dewis Summaries of Separate Variables. Da ni'n gwneud hynny ac yn clicio ar Define. Mae yna ffenestr yn dod fyny, mae gen i flwch yma yn dweud Bars Represent, a yn syml iawn, be dyn ni angen gwneud ydy symud y newidynau dyn ni eisiau dangos yn y graff ar draws i'r blwch hwn. Felly, dyn ni eisiau dangos yr sgorau ar gyfer dechrau'r tymor ac ar gyfer diwedd y tymor. Felly, nawr ni symud hein ar draws i'r blwch yma. Wan, maen nhw'n deud ar y dechrau be fydd y barau yn cynrychioli, a mae fydd y barau hyn yn cynrychioli y cymedr. Mi fedrwch chi bwyso ar y botwm yma, Change Statistic, er mwyn newid yr ystadegyn yna. Felly, ella bod chi eisiau dangos yr canolrif ar eich graff chi yn lle. Mi fedrwch chi wneud hynny drwy glicio ar Change Statistic. Dwi'n mynd i gadw nhw fel cymedr, a cyn i fi glicio ar OK, dwi'n mynd i fynd i Options yn fama, a dwi'n mynd i glicio ar y button sy'n dweud Display Error Bars. Felly dwi eisiau dangos barau cyfeiliornad ar y graff. Mae yna opsiynau gwahanol i chi fama. Mi fedrwch chi gael cyfyngau hyder 95%, cyfeiliornad safonol, neu gwiriad safonol. Felly mae fyny i chi be ydych chi eisiau ddewis. Y prif beth ydy, ydych chi'n gorfod gwneud nodyn ohono fo, oherwydd ydych chi angen disgrifio neu esbonio yn disgrifiad y graff be mae y barau cyfeiliorniad yn cynrychioli. Felly dwi'n mynd i gadw cyfyngau hyder 95%, a wedyn dwi'n mynd i glicio ar OK. A be fydd yn digwydd ydy fi chi'n cael ffenestr allbwn, a mi fydd hyn yn cynnwys eich graff. Felly mae hwn yn dangos y graff bar ar gyfer y 2 gyflwr arbrofol. Wan, mi fedrwn ni newid neu addasu y graff yma i wneud o edrych bach neisiach. A'r ffordd da ni'n gwneud hynny ydy da ni'n clicio ar y graff ei hun ddwywaith. Iawn, a mae hwn yn dod â ffenestr newydd i fyny, a mi fedrwn ni newid ambell i beth yma yma. Er enghraifft, ar rachelin Y, mae gen ni y gair mean. Felly, mi fedrwn ni newid hwnna drwy glicio arno fo, a newid hwn i rhywbeth sy'n gwneud bach mwy o synwyr. Felly, na i roi cymedr, sgôr, straen. Iawn, oherwydd yn yr achos yma, dyn ni'n edrych ar sgôr straen myfyrwyr. Felly, mae hwnna wedi newid yn fanna. Mi fedrwn ni hefyd wneud pethau fel ychwanegu tics ar yr achelinau. Felly, os dwi'n clicio ar rachelin ddwywaith, mae yna flwch yn dod fyny, a mae yna opsiwn yma yn dweud Labels and Ticks. A mi fedra i ddewis Major Ticks yn fama. So, os dwi'n clicio ar hwnna, wedyn yn clicio ar Apply, mi newch chi weld fod yna ambell i tic wedi dod fyny yn fama. Da ni hefyd yn gallu newid lliw yr achelinau ag pa mor fawr ydyn nhw. Felly, os nawn ni fynd draw i lines yn fama, mi fedrwn ni ddweud, da ni isio i'r echelin fod yn ddu,
Ac eich bod ni hefyd eisiau dweud bod ni eisiau'r ychelin fod yn fwy trwchus. Ni'n gallu gweld bod o wedi newid lliw yr ychelin. Dio ddim wedi newid lliw yr tics, felly os ydych chi eisiau gwneud hynny, ydych chi angen ticio arnyn nhw ar wahân i newid y lliwiau yna. Dyn ni hefyd yn gallu newid pethau fel lliw y barau, so barau ar graff, drwy glicio arno. Mi fedrwn ni wneud hyn ar gyfer y ddau ar yr un pwynt. Felly, dyn ni eisiau'r ddau ohonyn nhw enghraifft i fod yn ddu. Fedrwn ni wneud hynny, bach yn ddiflas. Neu fedrwn ni ddweud, dyn ni eisiau'r ddau fod yn wyn, gyda du rownd nhw. A mi fedrwch chi hefyd gael lliw gwahanol ar gyfer y barau. Iawn, felly, os dwi'n clicio eto, nawch chi weld, mae dim ond un ohonyn nhw wan sydd wedi cael ei ddewis, di'r llall heb. Felly, mi fedrai newid lliw y bar yma yn unig. Drwy clicio ar fill, ac allan ei newid y lliw i fod yn beige. A wedyn os dwi'n cau hwn wan, chi weld bod yna newid wedi digwydd yma. Rhywbeth arall mae pobl yn gofyn dipyn ydy sut maen nhw'n cael gwared ar y grid lines, y llinellau yma yn y cefn. Ac i wneud hynny, ydych chi angen clicio ar yr eicon yma. Felly mae yna eicon sy'n edrych bach fel checkerboard. Os ydych chi'n clicio ar hwnna, mae'n cael gwared ar y llinellau yna. Iawn, felly mae yna dipyn o bethau ydych chi'n gallu gwneud yn fama. Ond am wan, dyn ni'n mynd i orffen. Felly os dwi'n clicio allan o hyn neu'n cau hwn, mae o wedi diweddaru beth sydd yn y ffenestr allbwn. Felly gnewch yn siŵr bod chi'n arbed yr allbwn mwyn sicrhau bod eich graff chi yn cael ei arbed. Felly, dyn ni wedi dysgu sut i wneud graff bar ar gyfer cynllun ailadrodd mesurau syml heddiw. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau a bod chi wedi dysgu, a cofiwch ddod yn ôl i ddysgu mwy.